Kerajinan gerabah ring Kabupaten Buleleng ring pungkuran puniki mawali katangiang. Gerabah saking pengrajin Buleleng kaaptiang prasida dados ikon oleh-oleh khas Buleleng. Pengrajin gerabah ring Desa Banyuning makarya kerajinan gerabah antuk pakantenan sane anyar, mangda prasida dados souvenir ikon Bali Utara. Rauh mangkin Buleleng durung madue ikon khusus sane prasida dados souvenir wisatawan. Sajeroning nangiang pengrajin gerabah ring Banyuning, pemasaran miwah produksi patut kapidabdabin malih. Silih tunggilipun antuk maprakanti sareng Undiksa Singaraja, pamekas antuk nglaksanayang pelatihan wiadin pemasaran utawi pameran gerabah. Akademisi sanes pisanan pinaka dosen Undiksa Hardiman latarang, pidabdab sane jagi kalaksanayang wantah antuk makarya souvenir masal saha jagi kagenahang ring makudang-kudang genah wisata ring Bali Utara. Kerajinan gerabah puniki mangda taler prasida kasub kantos ring dura Bali. Orang, kalau orang ke Buleleng, pulang bawa apa, kan nggak bawa apa-apa, kerajinan gitu ya. Nah, nanti pulang misalnya bawa kerajinan, ada tulisan Lovina, ada tulisan git-git, kan seperti itu. Sasarannya nanti adalah hasilnya bisa di apa, dipergunakan oleh industri pariwisata kan. Ini karena Bali Utara itu tidak punya ikon. Kalau kita pergi ke selatan kan bisa beli kaos, pergi ke Denpasar bisa beli jogger, pergi ke Gianyar bisa beli patung Garuda, apa hiasannya. Pergi ke Singaraja, pulangnya nggak dapat apa-apa. Nah, diharapkan kerajinan ini nanti bisa menjadi ikonnya Bali Utara gitu. Ring kawentenan dana desa sane ageng, pemerintah majanten jagi setata nureksain saha ngicen pendampingan ring pengelolaan dana desa. Komang Yuda.